þú ert á leiðinni til London núna eftir og þið eru komin með heljarna viðskipti þar. Já, við erum stóra myndin og þannig að við erum svona fyrirtækja fjárfestingabanki en við fjármögnum bankan með einstaklingsinnlánum í gegnum vöru sem við köllum iSafe á því markaði og einmitt núna í dag þá erum við að skrá inn 100.000 æsta kúnan og erum búin að afla 500 milljarða íslenska króna í innlán frá þessu, í gegnum þessa vöru á síðastliðnum 9 mánuðum sem gríðarlega stór tala þegar maður áttar sig því að innlán Landsbankans á Íslandi frá bæði einstaklingum og fyrirtækjum 320 milljarðar og búin að safnast upp á 121 ári þar þess að starfsævi Landsbankans það að segja að þessu búin að fara á 9 mánuðum yfir það sem hefur tekið 120 ára byggjum hér í einstaklingsþjónustu þetta núti? Já, raunni langt frá það. Einhverju skilningi vegna þess að við konum með 500 milljarða í innlán bara gegn þessa vöru. Svo erum við með, ef við tökum fyrirtækjaviðskiptin, innlána fyrirtækjaviðskiptin til viðbótar, þá innlána starðin í Bretlandi orðin að starðagráðinni 750 milljarða, það sé ríflega tvöfalt Ísland. Þetta súmar ekki að skipa af hverju menn að leita til útlanda? Já, það auðvitað þannig að það veruleg munur að starfa á 300.000 manna markaði sem í Íslandi eða starfa á mörkum þar sem að 20 milljónir manna heima, þá geta hlutni vaxið mun hraðar heldur en hér heima. Útgerðarmaður í Vestmannaeyjum hefur fengið sér þyrlu til að komast á milli lands og eyja, en hann vill jarðgöng til eyja. Útgerðarmaður í Vestmannaeyjum hefur gefist upp á erfiðum samgöngum til eyja og fjárfest í þyrlu. Hann segir að landsmenn verði að átta sig á mikilvægi Vestmannaeyja í sjávarútvegi og sannfærður að jarðgöng verði grafin til eyja á næstu áratugum. Lillý Valgerður Pétursdóttir. Ríkisstjórnin samþykkti í lok júlímánaðar tillögu samgönguráðherra að hætta öllum áformum jarðgöng til Vestmannaeyja vegna mikils kostnaðar og óvissu jarðlög á svæðinu. Ákvörðunin hefur mikil áhrif á íbúa í Vestmannaeyjum sem vonuðust margir hverjir til að jarðgöng yrðu byggð til að auðvelda þeim samgöngur. Íbúar í Eyjum eru 4.000 en þeirra á meðal útgerðamaðurinn Magnús Kristinsson. Magnús hefur vegna starfsins þurft að fara upp í 80 ferðir á ári milli lands og eyja. Hann segir samgöngur oft að vera eins og erfiðar en nú sé svo komið að hann sé hreinlega búin að gefast upp á Herjólfi áætlunarflugi og því hafið hann ákveðið að fjárfesta í þyrlu til að komast á milli. Við vitum aldrei neitt fyrir á mótana hvernig samgöngumálin verða, hvort að Herjólfur semst hvort að taka Herjólfi eða hvort að geta flogið eða ekki. Já, núna það þannig að ég bara hringið og segist þurfa að komast núna og þá fara þeir. Ég hringdi bara í morgun sem stilja fara klukkan 2 í dag til leið og þá fara klukkan 2. Áður fyrir þurfti ég náttúrulega velta fyrir mig hvenær fer herfu og hvenær siglir eina fyrir dag, tvær fyrir þrjárferðir, hvenær flogið og annars slíkt sko. Það eru suma dagar bara flognar tvær ferðir til leið og suma ekki með ein ferðir til laugardögum, þannig að þetta er bara alls ekki nógu gott og pólitíkus er almennt með bara skamma sín. Sér eitthvað fyrir þér að það komi ekkert með jarðgöng til leiða? Já, ég alveg samfærað að koma jarðgöng til leiða. En hvenær nákvæmlega ekki þetta tíma sem þetta? Ég alveg samfærað innan 10-20 ára að verða jarðgöng. Heldur það sé ekki alltof dýrt þannig að það sé ekki hagkvæmt? Já, sko, landslíður átt að því eiga þar eru eigar. Og þarna kemur 10% tekjum þjóðarinnar í sjávarútvegi frá eyjum og það eru gjöfulustu fiskim við þurfum á þessum eyjum að halda hvort það kostar 30-40 milljarða að bora þanga það bara allt í lagi gera ekki til og á bara að bora En við ætlum að byrja á 270 milljörðum hvorki meirinu minna Stærstu fyrirtækjakaup Íslandssögunar voru gerð í dag þegar Kaupþing keypti hollenska bankan NIBC á 270 milljarða króna Já, maður er alveg hættur að botna í þessum tölum en við skulum samt gera til raun til að setja þetta í samhengi Ég var að kaupa mér hérna þessa pulsu fyrir 210 krónur á bæjarins bestu Fyrir 270 milljarða mætti þar að leiðandi kaupa 1,2 milljarða cirka af svona pulsum og ef maður myndi raða þeim í röð þá held ég að þú næðir svona cirka 5 hringi í kringum hnöttum Það var alltaf gott þegar það gengur vel hjá fólki og það gengur vel hjá Kaupþingi Þó ástandið hafi vissulega verið gott hjá almennum launamönnum á Íslandi síðustu ár, það samt ekki til líkingu við þetta. Þannig myndið að taka meðaltekjumann á Íslandi, cirka 75.000 ár að vinna fyrir hollenska bankanum. Það lifir auðvitað enginn svo lengi þannig að við getum líka orðað þetta öðruvísi. Það þarf það bil 2.000 manns að vinna alla ævina til að ná upp í þessu upphæð og þá eru skattarnir ekki taldið með. Ég sit hérna fyrir utan blokkina sem ég ólst upp í. Og mér reiknast til að það séu 36 íbúðir í blokkinni. Ég held að það séu svona flestar á bilinu 100 til 130 fermetrar. Og þau vorum að reikna þetta út.
það væri hægt að kaupa svona, ja, svona 280 svona blokkir fyrir 270 milljarða eða það bil 10.000 blokkaríbúðir. Íslendingar eru mikið fyrir að kaupa sér bíla og þá gjarnan í nýrri kantinum. Ef að Kaupþing hefði viljað gleðja fólkið í landinu frekar en að kaupa hollenskan banka, þá hefði verið hægt að kaupa 135.000 glænýja Volkswagen Golf. Bílaröðin myndi ná sleitulaust allt frá Reykjavík og næstum því alla leið til Egilsstaða. Já, það ýmislegt sem hægt að gera fyrir 270 milljarða, til dæmis gæti Kaupþing gefið öllum landsmönnum svona plasmaskjá og ekki bara einn á mann, heldur það bil 5 fyrir hvert mannsbarn á Íslandi. 20 plasmaskjái inn á hvert heimili fjóramanna fjölskyldu. Það slatti. Það eina sem hljóma kannski frekar smátt í þessu samhengi ef þessir 270 milljarar hefðu farið í Kaupþing sjálft. Þú getur ekki fengið nema innan við 6% af eignum Kaupþings fyrir þennan pening. Í áslok 2002 hefði hins vegar verið þetta fá heldur meira eða ígildi 23 gömlu búnaðabankana.